Croeso i Ynys Môn. Ni a Medi dwi a dwi'n byw jyst tu allan i Llangefni ar Ynys Môn. A rŵan dwi'n mynd i fynd â chi am dro rownd fy milltir sgwâr i. Dyn ni'n cychwyn y daith i fyny beth da ni'n alw'n lôn ysgol yma'n hyn. Ac wedyn ar ben yr allt, wrth edrych yn ôl, mi welwn ni rŵan gip sydyn o fynyddoedd Eryri. Dyma ni'r ysgol. Ac ymlaen â ni rŵan i blas Llanddyfnan gafodd ei adeiladu yn yr 11th ganrif ar 15. Ac nôl â ni drwy'r pentre, neu am gyfeiriad y pentre. Wrth gyrraedd y sgwâr, mae yna ddwy gofeb y rhyfel yn fan hyn. A hefyd lle bach braf i ni eistedd, watchad y byd yn mynd heibio. Fan hyn, mi welwn ni'r afon, neu'n rhedeg o dan y lôn. A mae'n rhedeg drwy ganol y pentre i lawr i fan hyn. A fyna ni rŵan lôn capel, a dyma ni gapel nyth clud ar ben yr allt. Ac i lawr â ni yn ôl, a bron yn ôl o chyrraedd adra. Wel, dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau yr am dro bach pas y pentre fan hyn. Hwna di'r walk dyddiol dwi wedi bod yn neud rwan drwy gydol y mis, yn trio neud y 10,000 o gama bob dydd. A rwan dwi'n meddwl bod chi am gael mynd am dro o gwmpas Sir Ddinbych hefo Angharad, felly mwynhewch.